أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. مستمعونا الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته من إذاعة صوت القرآن والحديث. An balima silamɛw, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala tanu, ka dɛmɛ ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ, ka yafa ɲini Masa in fɛ subhana. An kun ye lahidu ta an badenw ye, k'a fɔ ni Ala jɛnna n'a ye, an bɛna an kan yɛlɛmɛ bi ka kuma kan wɛrɛw la. O ni Ala jɛnna n'a ye, an b'o daminɛ bi wula in na, n'o ye ka kuma fulakan na, ka tila ka kuma kɔrɔbɔrɔkan na an balimaw fɛ minnu bɛ o de mɛn. N'an tilal'o la, ni Ala sɔnna, an na segin bamanankan na ka walanda kelen ɲɛfɔ aw ye, ni Ala jɛnna n'a ye. An b'a ɲini Ala fɛ, an bɛna min fɔ, Ala ma bɛnna sawaba ma. N'an filila min na, Allahu subhanahu wa ta'ala ye yafabaa ye, Ala k'o yafa ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Bismillahi rahmani rahim. Banndiraaɓe amen juulɓe, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Miɗen calmina e mooɗon nder galle rajo Izaa'atu Sawtul Qur'an wal Hadis. Ɗum woni rajo ɓamtoowo Qur'aana e Hadiisa, joƴƴinaaɗo faa yottina on konngol Laamɗo subhanahu wa ta'ala, yottina on hadiisaaji Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Miɗen njetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah dokkuɗo min o waktu, so holli min nde ñalawma, njooɗteɗen, kaalden e mooɗon nder rajo mo huunde fuu haaltaake e muuɗum, so wonaa konngol Laamɗo subhanahu wa ta'ala e ko Nulaaɗo wi sallallahu alayhi wa sallam. Banndiraaɓe men, min kaaliino, min mbii so Allah jaɓi, min ngaran yottinde on durusuuji, inchallahu, so Laamɗo newnani min. Oɗon mbaawi winndande min huunde fuu ko haɓɓi hoore mon, huunde fuu ko njiɗɗon faamu e muuɗum, ko woni dow diina, ndaardon min, min ndokka ɗum, min ndokka on faamu muuɗum. Jettooje ne ngoodani Laamɗo subhanahu wa ta'ala, miɗen njuula e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, miɗen ndaarda Allah subhanahu wa ta'ala yo Laamɗo hanndo min, yo Laamɗo ɓamtu diina Allah subhanahu wa ta'ala, yo Laamɗo ɓamtu diina Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Alsilaama en juulɓe, nganndon ɓii Aadama, Laamɗo tagiri en, ndewen ɗum, annden Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum woni konngol Laamɗo subhanahu wa ta'ala wii nder Qur'an: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mi tagaali ɓiɓɓe Aadama e jinnaaji sanaa ɓe ndewa kam, ɓe annda mi gooto. Anndaɗaa Laamɗo subhanahu wa ta'ala yo gooto non, kañum tagi kammu o, so tagi leydi ndi, so tagi tageefooji kala. Kanko Laamɗo subhanahu wa ta'ala e junngo makko huunde kala woni. Kanko woni baawɗo subhanahu wa ta'ala, kanko wuurnata, kanko warata, kanko hokkata, kanko haɗata, subhanahu jalla wa ala. Fa'alun lima yuridu, ko weli mo, ko ɗum ɗo watta, ɗum tabitata. Annda ɗum e ɓernde ma, ngannda ɗum woni diina ma, e dow ɗum ɗum woni. Diina, ɗum woni rewde Allah subhanahu wa ta'ala gooto, ɗum woni tawhid. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o haalni en ko woni alsilaamaagal ngal, ko woni laataade juulɗo, ko woni laataade alsilaame. Nde o lamndaa nde, o wii: "Buniyal islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqami salat, wa ita'i zakat, wa sawmi Ramadan, wa hajjal bayti liman istata'a ilayhi sabila." Nelaaɗo Laamɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wii alsilaamaagal ngal darnaama e joyi. Bi maana e nuyɗe joyi dow muuɗum alsilaamaagal ngal dari. Awwal, ɗum woni arande muuɗum, ɓii Aadama ngoonɗina Allah subhanahu wa ta'ala, ngannda Allah yo gooto, kañum tagu ma, kañum tagi tageefuuji kala. Kanko Laamɗo subhanahu wa ta'ala, kanko woni jom kammu, kanko woni jom leydi, kanko woni ko taga fuu, kanko Laamɗo subhanahu wa ta'ala tagi. Huunde ma fuu tawi aɗa goonɗini e junngo Allah woni, ko Laamɗo hokku ma walaa teetoowo, ko Laamɗo haɗi ma walaa baawɗe hokkude ma. Annda ɗum fuu, ɗum woni tawhiid, goonɗinɗe Allah, ngoodana Allah subhanahu wa ta'ala, ndewa Allah subhanahu wa ta'ala, kuɗɗe ma e kulle ma fuu pawa e dow Laamɗo subhanahu wa ta'ala. Ɗum woni anndude Laamɗo, ɗum woni tawhiid, ɗum so woni diina woni, so walaa diina walaa. Ɓii Aadama, so a goonɗini Laamɗo subhanahu wa ta'ala, a waawaa goonɗinde goɗɗum kasen. So a anndi Laamɗo subhanahu wa ta'ala kañum woni dokkoowo, Laamɗo ndaardata. So Laamɗo haɗii ma, a anndan kañum hamma walaa baawɗo haɗde ma sanaa Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum woni shahadatu an la ilaha illa Allah, annda la khaliqa illa Allah, wala mumita illa Allah, wala raziqa illa Allah, wala mudabbira lil shu'uni wal umur illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngannda Allah subhanahu wa ta'ala, kañum waɗi kala ko waɗa, kañum woni baawɗo, walaa baawɗo so wonaa kanko, kañum addi huunde kala, kañum sakitotoo huunde kala. Kala ko waɗi e ko waɗaani fuu e junngo makko subhanahu wa ta'ala woni, kanko anndani fuu. Kanko e huunde fuu e makko warata, e makko fuɗɗi, e makko hootata. Annda ɗum, goonɗina ɗum, ɗum tabita e ɓernde ma nde. Ɗum woni goonɗinde Allahu subhanahu wa ta'ala. Fati ndewa huunde so wonaa Allah. Rewde Allah, juulande huunde yo rewde, hoorde yo rewde, sakkaade yo rewde, woytaade yo rewde, hirsude yo rewde. Kala ko watte e ɗum ɗo fuu Allah subhanahu wa ta'ala waɗante. Huunde fuu a waɗanta ɗum so wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa anndi ɗum, a faami ɗum, ɗum woni a goonɗini Allah subhanahu wa ta'ala. Goonɗina Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ngannda Nulaaɗo o woni Muhammad bun Abdullah, salawatullahi wa salamuhu alayhi. O woni mo Laamɗo tagi so ɓurni kala ko taga. Mo Laamɗo suɓi so waɗi yani nelaaɗo muuɗum wari e meeɗen, ko o waddi e meeɗen ko, ko Laamɗo yamiri mo e ko Laamɗo wi'i mo, ko o wi'i ko ɗum woni ngoonga, wi'i makko fuu tawee aɗa goonɗini ɗum, aɗa goonɗini ɗum faa ana yotti ɗo haaɗi. Kala ko Nulaaɗo wi'i sallallahu alayhi wa sallam, annda ko Laamɗo subhanahu wa ta'ala yamiri mo o wi'i. So a nanngi ɗum, a nanngi konngol Allah, so a yoppi ɗum, a lutti Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum woni ko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, won ñande o jooɗi, o haalni sahaabaaɓe ɓe, o wi'i, kala goonɗinɗo kam, kala jaɓanɗo kam, fuu naatan aljanna, kala caliiɗo e am, caliiɗo ko mbiimi ko fuu naatan yiite. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. O wi'i tomonte en makko fuu naatan aljanna, so wonaa caliiɗo. Sahaabaaɓe ɓen lamndi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yalla homo salatoo naatde aljanna? Aljanna no weldi ni e ko wi'a e hen ko, neemaaji kala ko woni hen, ko duumete abada, ɗo ɓii Aadama wuurata so a maayata abada, ɗo cellata so a ñawata abada. Yalla homo nanata ɗum no ɗum weldi ni, caloɗaa ɗum? Nulaaɗo wi'i ɓe sallallahu alayhi wa sallam, so neɗɗo jaɓi ko mbiimi ko, a jaɓi naatde aljanna, so a sali ko mbiimaami ko, aan woni caliiɗo naatde aljanna. Yo Laamɗo newnan en naatde ley aljanna. Ɗum woni goonɗinde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. So Nulaaɗo wiima huunde, salawatullahi wa salamuhu alayhi, njaɓa ko wi'a Nulaaɗo wi, ngaɗa. So aɗa rewa Allah, ndewra no Nulaaɗo wiima sallallahu alayhi wa sallam. Kanko Laamɗo yamiri, kanko Laamɗo nuli, kanko Laamɗo suɓi. Ko o wiima ɗum woni ngoonga, ko o haali ɗum woni diina, ko Nulaaɗo wi'ay, ko Nulaaɗo waɗay, ko Nulaaɗo yamiray walaa e diina. Eɗen kaani paamen ɗum, annden ɗum. So en anndii ɗum, en anndii diina. So en anndii ɗum, en goonɗinii Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Neɗɗo waawaa goonɗinde Nulaaɗo, a jokkuɗo Nulaaɗo, a dewɗo e Nulaaɗo salawatullahi wa salamuhu alayhi. So a yamiraama, a wi'aama o golle Nulaaɗo wi salawatullahi wa salamuhu alayhi, mbi'a a waawaa waɗde, nden a goonɗinay Nulaaɗo faa gasa. Ko kaalɗaa ko e ko ngollotaa ko luttondiri. Ɓii Aadama, so a goonɗinii Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, so na goonɗinaa golleeji makko ɗi, goonɗinaa konngol makko, ko o haali tawi an teddi e junngo ma, ko o yamiri ma tawi aɗa immo, aɗa yaawa, aɗa golla ko o wii ma ko. Ɗum woni goonɗinde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. So ɗum immiima heen, neɗɗo juulan, juulde e koorka e zakka e yaade hijji, ɗin joyi, ɗum woni ko alsilaamaagal ñiɓi dow muuɗum. Arande fuu ɗum woni goonɗinde Allah subhanahu wa ta'ala, ndewa Allah kañum tan gooto, annda kañum tagu ma, kañum jeyi ma, kañum warete. Goonɗina Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ngannda o nelaaɗo Allah, ko o wii ma ko wana e to makko iwi, ko noon Laamɗo yamiri mo yo o wii ma, aɗa nanngi konngi makko, aɗa gollira ko o wii ma, ngam yo o Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Laamɗo suɓi mo so neli mo. Njuula. Juulde nde miɗen kaala ɗum, miɗen teddina ɗum, miɗen kaala haala muɗum, min ngartan e muɗum faa hannde. So Laamɗo subhanahu wa ta'ala newnanii min, min ngartan e majjum kase. Sabi juulde nde yo huunde teddunde noon. Ɓii Aadama, so a juulta a wana alsilaam, so a juulta a wonda e Laamɗo subhanahu wa ta'ala, so a juulta a goonɗina e Allah, so a juulta a goonɗina e Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, so a juulata a seeday e heeferɓe, aan e heeferɓe fuu on potu. Ɗum waɗi so Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wii ley hadiisa makko, "Ma bayna ar-rajul wa shirk wal kufr tarku salat." O wii ko seendata ɓiɓɓe Aadama ɓe, enen juulɓe ɓe, e ɓe ngana juulɓe ɓe, ko woni hakkunde meɗen ɗum woni juulde nde. So wi'aama oo ɗoo yo juulɗo, o woni alsilaam. So wi'aama o maani wana juulɗo, o woni keefeero, o woni mushrik. Ɓii Aadama waawaa wiide yo alsilaam, yo goonɗinɗo Allah subhanahu wa ta'ala, yo goonɗinɗo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tawee a wana juuloowo, tawee a anndaa ko njuulta, tawee a juulta wakti, o joomum wana alsilaam. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haali haala muuɗum e ley hadiisaaji keewɗi. O wii, "Al ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salat, faman taraka as-salat faqad bari'at minhu dhimmatullah." O wii, ko woni hakkunde meɗen e yimɓe ɓe, ɗum woni juulde nde. Neɗɗo, so a juuli, a woni gooto amin. So a juuli, minen e maaɗa ngoni gootum. So a seli e juulde nde, annda a woni ley heeferɓe, a yanti e heeferɓe, a woni keefeero, a goonɗinay Laamɗo subhanahu wa ta'ala. So a wii a goonɗini, a goonɗinay. So a haali, a haaliri hunko ma, annda tabitay to Laamɗo subhanahu wa ta'ala, ma dama a wana juuloowo. Kayben ɗum, ngannden ɗum, juulde nde tinnen e muuɗum, juulde kañum woni huunde kala. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, juulde nde Laamɗo hokki mo ɗum, Laamɗo teddiniri mo. Kala ko Laamɗo yamiri Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ley farillaaji, ley sunnaaji, ley waajibaaji fuu, Laamɗo subhanahu wa ta'ala jippini ɗum. Ɗum fuu yamiroore muuɗum wari tawi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e leydi ndi, so wonaa juulde. Laamɗo ɓamti mo, teddini mo, immini mo ɗo bay Masjidil Haram, ɗum woni misiide Makka nde, naɓi mo Baytul Maqdis, ɗum woni masjid Baytul Muqaddas nde, ɗum woni misiide mawnde Baytul Muqaddas nde, ɗum woni Quddus, naɓi mo ton. E jamma gooto o, Laamɗo subhanahu wa ta'ala ɓamti mo, ŋabbini mo faa dow asamawuuji ɗi fuu, teddini mo, yottini mo nokku ɗo Jibrila waawaa yottaade, ɗo malaa'ika en ɓe fuu mbaawaa yottaade. Ɗon Laamɗo subhanahu wa ta'ala ko teddinini mo ko, ko hoccori mo ko, ɗum woni juulde nde. Juulde nde so en tinni hen, annden eɗen ngondi e Laamɗo subhanahu wa ta'ala. So en njoppi juulde nde, ɓoggol ko sinndi en e Laamɗo ko, en taƴi ɗum. Ɗum woni al ahdu alladhi baynana wa baynahum. An ngaɗen en juulde nde haqqille, kaybon juulde nde, ɗo juulde wala, anndon alsilaamaagal wala, ɗo juulde wala, liimaanaagal wala, ɗo juulde wala, goonɗinɗo Laamɗo wala, ɗo juulde wala, neɗɗo waawaa wiide ɗon diina won. Ɗum woni Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no wi, "As-salatu imadu ddin, faman aqamaha faqad aqama ddin, wa man hadamaha faqad hadama ddin." O wi juulde njiiɗon nde, kañum woni nuygal diina ngal. Neɗɗo fuu darnuɗo juulde nde, annda a darni diina o. So a sammini juulde nde, a sammini nuygal ngal, ɗum woni a sammini diina o. Ɗum ko fuu ɗo juulde wala, anndon ɗon diina wala ɗon. Yo Laamɗo waɗu en en juulɓe, kayben ɗum. Juulde nde farillaaji woni hen, juulde nde sunnaaji woni hen, juulde nde waajibaaji woni hen. Wanaa juulde fuu ɗum woni juulde, sabi yimɓe ana njuula, ɓen juulooɓe ɓe Laamɗo subhanahu wa ta'ala haali haala maɓɓe. So a juuli, a juulday no haani juulireede ni. A hiɓɓinay farillaaji muuɗum, rukuuji ma hiɓɓaay, sujuuduuji ma kiɓɓaay, ko kaanɗaa janngude a janngay, annda faa hannde juulde ma ana ñaki. A immii ɗo ndiyam woni, aɗa waawi heɓde ndiyam, piyaa salligi, laɓɓinaa hoore ma, ndaroɗaa yeeso joom ma, njuulda no moƴƴi, a saliki ɗum, a immii, a teemi, a ummi, a dari e koyɗe ma, a juuli rakaaji ɗi, rukuu mum hiɓɓay, sujuudu mum hiɓɓay, huunde mum fuu hiɓɓay, annda ko ngaɗɗaa ko ana nanndi e juulde, kono wanaa juulde non. Wanaa juulde non, walaa ko keɓataa e ɗum, so wanaa torra. Yo Laamɗo haɗan en torra e ley aduna o, e torra ñande yawmal qiyaama nde, ɗum woni ñande laakara nde. Ɓii Aadama ne, so a juuldaay no moƴƴi ley aduna o, a torroowo, yitere ma ɓuuɓata abada. Ñande laahara nde du, so juulɓe ɓe noddaama, so a dogii warde, a seendete e maɓɓe, sabi aan a wanaa juuloowo. Kayboɗen ɗum, annden ɗum. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o haali heen hadiisaaji keewɗi. Laamɗo subhaanahu wa ta'ala haali heen aayaaji keewɗi. Yimɓe ɓe njuulta no moƴƴiri, Laamɗo siforii ɓe ɓen yo naafigi en. Min ndaarda Allah subhaanahu wa ta'ala fati Laamɗo waɗ en naafigi en. Naafigaaku woni wiide konngol tawee ko mbi'ataa ko e ko woni e ɓernde maa ko walda, nannda. Ko mbi'ataa ko e hunduko maa woni. Konngol maa ngol e golleeji maa ɗi so luttondiri, o joomum woni naafigi. Laamɗo subhaanahu wa ta'ala wi nder Qur'aan, jippiiɗo e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Laamɗo wi nder heen, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Allahu subhaanahu wa ta'ala siforii ɓen yimɓe ɓe naafigi en. Hono Laamɗo wi jalla wa ala, Laamɗo toowɗo ta'ala o wi, annda naafigi en ɓe ɗum o haalni Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o sifii sifa maɓɓe faa ɓe annde, sabi ɓen du eɓe ngondi e juulɓe ɓe, ko non no ɓe ngorri e maɓɓe ni, e no ɓe ngoni ni walda. Ɗum waɗi so Laamɗo subhaanahu wa ta'ala haali haala maɓɓe, sifii golleeji maɓɓe ɗi faa ɓe annde iwde e hono juulɓe goonɗinɓe ngoonga ngoonga. Laamɗo subhaanahu wa ta'ala wi, naafigi en ɓe, eɓe njambo Allah subhaanahu wa ta'ala, ɓe tawan Allah woni jambotooɓe maɓɓe. Ɓe mbii ɓe ngondan e alsilaama en ɓe, ɓe ngaɗa hono ɓe juulɓe, tawee ɓe nganaa juulɓe. Laamɗo wi ɓe njuulataa. So ɓe immi e juulde nde, a tawan terɗe maɓɓe ana mbaati. Ɗum woni ɓe piyataa salligi muuɗum, ɓe ngollataa golle muuɗum, ɓe kiɓɓintaa rukuu muuɗum, ɓe njanngataa jannde muuɗum, ɓe mbi'ataa subhaana rabbiyal a'la na subhaana rabbiyal azim ko haani wi'eede ko, ko woni zikruuji ko haani wi'eede e juulde ko fuu ɓe mbi'ataa no wi'retee ni. Ɗum Laamɗo subhaanahu wa ta'ala siforii ɓe. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. So ɓe immi eɓe njuula, a tawan eɓe immi, calɗi maɓɓe ana mbaati, terɗe maɓɓe ana mbaati, ɓerɗe ɗe ana ñoofi, juulde nde seynataa wonkiiji maɓɓe ɗi. Ɓe immortaa juulde nde tawee eɓe ceyi, tawee eɓe immorii ɗum, ɓe ngattaa ɗum, ɓe immoto. وهم كسالى يراءون الناس. Laamɗo subhaanahu wa ta'ala wii du, so a yii ɓe immi fuu, a tawan yimɓe ngoni ɗon, ɓe kolloowo yimɓe. Ɗo yimɓe ngalaa, ɓe njuulataa. Ɗo yimɓe ngalaa, neɗɗo fuu mo moƴƴintaa juulde fuu, ɗo yimɓe ngalaa fuu, o joomum juulataa. Ɗum woni ko Laamɗo subhaanahu wa ta'ala siforii ɓe, مذبذبين بين ذلك لا يذكرون الله إلا قليلا. Laamɗo wii so ɓe njuula du, Allah subhaanahu wa ta'ala ka ɓe inndataa ɗum so wanaa ko famɗi. Ɗum woni ɓe njanngataa ko ɓe kaani janngude ko, ɓe kaaltaa ko ɓe kaani, ɓe ndu'ataa ko ɓe kaani du'aade ko. Allahu akbar, salaamu aleykum, ɓe tili, ɓe njaari ko'e maɓɓe. Ɗum wanaa juulde alsilaame lobbo, wanaa juulde muumin, wanaa juulde ɓii Aadama bi'oowo kañum goonɗini Allah, goonɗini Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Tawi koɗen ɗum. Enen pulaaku o yimɓe heewɓe ana ngoonɗina, ana kaala yo alsilaame en. Kono so a taykitii joomum en, juuldeeji mum en, no ndewrata Allah ni, a tawan ɗum ana ñaki. Ɓii Aadama ne, huunde ko mbiiɗaa a goonɗini, huunde ko mbiiɗaa ley he ngonɗaa, ana haani ndaaraa anndude nden huunde, ngolliraa ɗum no haani gollireede ni, faa mbarjireɗaa no yimɓe moƴƴuɓe ɓe mbarjirtee ni. Miɗen ndaarda Allah subhaanahu wa ta'ala yo Laamɗo newnan en fuu ɗum. Juulde nde ana teddi, yo huunde mawnde non. Juulde nde ana teddi, yo huunde mawnde non. Ɓii Aadama, so a juuloowo, Laamɗo ana woodan ma. So a wanaa juuloowo, a keefeero non. Ɓii Aadama fuu mo juultaa yo keefeero non. Ɗum sikke walaa hen, haala ngokka walaa hen. Neɗɗo du fuu juuloowo, so ana juulda no haanaa juulireede ni, mo salligi muuɗum fiyataake gasa, mo ruku'u mum hiɓɓataa, mo sujuudu mum hiɓɓataa, mo jannde mum hiɓɓataa, mo tahiyaaji mum hiɓɓataa, mo hillaaka waktu juulde du hortaa waktu o, so wanaa nde weli ɗum, no weldi ɗum fuu non watta, o joomum du wanaa juuloowo lobbo. Tawi koɗen ɗum fuu. Tawi koɗen ɗum fuu, o joomum du wanaa juuloowo lobbo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, won ñande omo jooɗii ley misiide makko ne, faa gorko gooto naati, tawi Nelaaɗo ana jooɗii sallallahu alayhi wa sallam, kanko e sahaabaaɓe ana pilii mo. On gorko wari salmini e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, naati e misiide nde, juuli rakaaji muuɗum faa tili. Nde juuli nde, Nulaaɗo noddi mo sallallahu alayhi wa sallam, wii mo, "Yaa soƴƴoy e ko njuulɗaa ko, mbirfita dow he njuula, sabi a juulay." Gorko o yehi soƴƴi juuli no juuldunoo arande ni. Warti kasi Nelaaɗo o wii mo sallallahu alayhi wa sallam, "Soƴƴu yaha njuula, wirfu njaha njuuloya, a juulay." O yehi o juuldi noon kasi o warti, Nulaaɗo wii mo, "Soƴƴu kasi faa heɓɓi nde ɗiɗi." O dari o wii Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Wallahi mi waatorii Laamɗo subhanahu wa ta'ala nelɗo ma, so neliriima ngoonga, annda mi annda juulde wonde na mi annda no juuldetee so wonaa no ngammi ni." So Nulaaɗo wii mo sallallahu alayhi wa sallam, haaldi e makko, anndinii mo no juuldetee. O wii mo, "So a wari e juulde, so a habbiri, kabbira faa gasa, ndaroɗaa faa pooccoɗaa, terɗe ma ɗe fuu nanngondira, ndaroɗaa no haani dareede. So a nanngoowo junngo, nannga, so a wanaa ɗum du, ngaɗa no ngatta. Ko noon, so a dari kay, ndara faa gasa, njannga Faatiha faa timma. Neɗɗo fuu mo janngay Faatiha, aan fay alhamdu woni ko a waawaa janngude, ɗum woni Faatiha, annda juulde woodanaama." Ɗum hadiisa Nulaaɗo noon sallallahu alayhi wa sallam, o wii, "لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب." Juulde woodanaa ɓii Aadama so a janngay heen fay alhamdu o ka, tawi alhamdu o ka a janngi ɗum faa laaɓi. Juulde moƴƴataa, gasataa abada ɗo alhamdu janngaaka. Sanaa njanngaa ɗum ka faa laaɓa, mbi'a, "بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين." Njanngaa ɗum faa laaɓa. So a tilki e ɗum, aɗa dari, a fuu, aɗa hiɓɓi, haqqille ma ana woodani ko njuultaa ko. So a tilki alhamdu ma o, njowaa ɗo dow heen suura fuu mo keɓɗa. No famɗiri fuu walaa baasi tawe suura ka. So Qul a'uuzu noon, so Qul huwallahu noon, so Iza jaa nasrullahi noon, so aaya gooto noon, so ko mbaawɗaa fuu e Qur'aana caggal a juuli, ani a janngi Faatiha fuu, aɗa waawi yowde dow ɗum, ana heƴe. Nannga ruku. Ɗum woni ko Nulaaɗo wii mo sallallahu alayhi wa sallam, so a janngi Faatiha ma o, njowaa dow heen aaya mo mbaawɗaa naa suura mo mbaawɗaa. So a tilki e ɗum, nannga ruku'u. Ruku'u o, ɗum woni nannga koppi maa ɗi, turoɗaa faa moƴƴa, faa tawee anndee yo a turi. So a turiki e turagol ngol ɗum, mbi'a, "سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده." Famɗi fuu mbi'a ɗum faa nde cile tati. Neɗɗo fuu mo waawaa wiide ɗum fay nde tati ka fuu, aan juulde ma wanaa ko gasi, sabi aan a turaaki. Sanaa tawee a turi faa a waawi wiide ɗum ka fay so cile tati noon, ɗum woni no famɗiri fuu fati famɗira, fati jaasa, yaani cile tati. Immoɗaa e ɗum, ndartoɗaa du faa ndaroɗaa. So a wii, "سمع الله لمن حمده," so aan tan gooto noon, so caggal almaami ngonɗaa, mbi'a, "ربنا ولك الحمد." Ɗum so a dariima fati ndaroɗaa ni en fadde ma ɗo daraade ma e yaade e sujuudu o fuu tawee an foti laa. Sanaa ndaroɗaa faa calɗi ma ɗi fuu nanngondira. Faa ndaroɗaa faa jiiɗo ma fuu annda a dartiiɗo. Ɗum woni a iwi ley ruku'u o. Nden jokka njaata ley sujuudu o. Sujuudu o du a sujudoto. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o haalani min nokkuuji ɗi sujuudu neɗɗo haani waɗde sujuudu e muuɗum. Yeeso maa ngo, hinere maa nde, juuɗe maa ɗiɗi ɗe, koppi maa ɗi, e koyɗe maa ɗe fuu tawee ɗen fuu ana suppi e leydi. Ɗum woni sujuudu. Ngaɗa sujuudu o. E ley sujuudu o du, mbi'a, "سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى." Na ɓeyda heen, "سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى." So a waawaa وبحمده o, "سبحان ربي الأعلى" tan ana heƴe. No famɗiri fuu laato cile tati. Ngaɗa ɗum e sujuudu ma o, mbi'a ɗum e sujuudu ma o. Njottoɗaa faa tawee a jooɗi. Yoga e sujuudu muuɗum nde hunci hoore mum fuu, naɓa hoore nde kasi. Tawee fay joomum jottaaki gasa. Ɗin juuldeeji nganaa juulde. Ɓii Aadama annda so a juulii ɗum, aɗa nanndi e juulɓe ɓe, aɗa wondi e maɓɓe, aɗa moƴƴa so a maayii ɓe njaha ɓe iroye. Kono noon ko juulɓe ɓe ko hokketee ko e ko juulde haani hokkude ɓii Aadama ko ɗum a heɓataa ɗum. Nulaaɗo ne wii sallallahu alayhi wa sallam, "إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته، فإن صلحت فقد أفلح وأنجح، وإن فسدت فقد خاب وخسر." Nulaaɗo wii sallallahu alayhi wa sallam, ɓii Aadama ko lamndoteɗaa arande, arande fuu ñande njaaƴiɗaa ley qabru o, ɗum woni yawmal qiyaama ma fuɗɗi aan ka. So a wattaama ley qabru ma, ɓiɓɓe ma, e annduɓe ma, e ko filii ma, e hoddiiɓe ma, ɓe njehi ɓe uddiima ley qabru ma, Ɓe uddiima faa uddi, mono fuu yehi e haaje mum. Ɓe njoppidiima aan tan e golleeji maa ɗi. A lamndete ɗum jooni ko ngaɗɗaa e aduna ko, a lamndete ɗum jooni juldeeji maa ɗi e korkaaji maa e hijjooji maa e kala ko ngaɗɗaa ko moƴƴi heen jooni lamndotoɗaa. Jooni anndataa saabe hoɗum ngonnoɗaa ley aduna o, sabi ɓii Aadama, so a miili Laamɗo tagiima, waddiima aduna o, hokkiima huunde fuu ko woni heen neemaaji gonɗi adunaaji, aduna o fuu Laamɗo hokkiima. Meere meere tan walaa daliili, a miili ko a haanaa miilde. Sabi ɓii Aadama ka, so a yi'i neema ni, aɗa anndi won ko woni caggal muuɗum. Laamɗo subhaanahu wa ta'ala tagi aduna o, waɗi heen neemaaji faa heewi, hokki men leydi ndi enen jeyi no muuyɗen ngatten, hokki en ndiyameeje ɗe, hokki en keneeji ɗi, hokki en, yaani, kala ko woodi e neema fuu Laamɗo subhaanahu wa ta'ala hokki ɓii Aadama. Huunde fuu Laamɗo ndaarday ɓii Aadama so wonaa ndewaama. Ɗum woni ko o ndaarduma. Ñande fuu lelɗaa ley qabru ma, ñande nden lamndotoɗaa. Ɓe lamndete ñande nden. Yalla hoɗum ngaɗɗaa e aduna o? Hoɗum ngaɗɗaa e aduna o? Man rabbuka, wa ma diinuka, wa man nabiyyuka? Ɗum lamndotoɗaa arande arande. Homo woni joom ma? Ley aduna mo ngonɗaa o, homo cikkuɗaa kañum tagu ma? Homo hokku ma neemaaji ɗi? Homo woni joom ma? Homo wattu ma heen? Homo hokku ma cellal ngal? Homo hokku ma haqqille? Homo hokku ma jawdi? Homo hokku ma neema? Homo hokku ma dawla? Kala ko keɓɗaa fuu a lamndoto ɗin neemaaji fuu. Wa man rabbuka? Wa ma diinuka? Hoɗum woni diina ma? Hoɗum ndewruɗaa Allah subhanahu wa ta'ala? Homo woni nelaaɗo ma? Homo njokkuɗaa konngol muuɗum? Sa ɓii Aadama belɗo hoore, njaaboɗaa jaabi lobbo, ɗum woni mbi'aa, "Rabbi Allah, joomam woni Allah subhanahu wa ta'ala, taguɗo kam o, diina am o yo diina alsilaamaagal. Mo njokkiimi o, o woni Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yo Laamɗo newnan en o jaabu." Neɗɗo fuu mo heɓay o jaabu ley qabru ma, o annda o joomum, halkaare wo ana woodani joomum, yo Laamɗo subhanahu wa ta'ala reen en. Sa lamndaama e ɗum, e golleeji maa ɗi ko adeteɗaa fuu lamndeede, ɗum woni juulde maa nde. Ɗum woni ko Nulaaɗo wi sallallahu alayhi wa sallam, "Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi yawma al-qiyama." Huunde arande ko ɓii Aadama lamndoteɗaa e ley golleeji maa ɗi ko ngaɗɗaa ñande alqiyaama nde, ɗum woni salaatuhu, juulde maa nde. O wi so juulde nde moƴƴi, on joomum hoore mum weli. So juulde ma boni, annda golle ma boni, nguurndam ma boni, kala ko ngaɗɗaa fuu laati meere. A walaa mbarjaade, a walaa huunde fuu, so wonaa junubaaji, so wonaa nanngeede so ngatteɗaa ley jahiima. Ɗum woni yiite nge Laamɗo subhanahu wa ta'ala joƴƴinani yimɓe caliiɓe rewde Laamɗo subhanahu wa ta'ala, caliiɓe jokkude e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Yo Laamɗo reen en e ɗum. Eɗen kaani ngaɗanen juulde nde haqqille. So juulde moƴƴi e ɓii Aadama, huunde fof ana waawi moƴƴude e maaɗa. So juulde ma boni, kabaaru ma boni. Golleeji kala ko ngaɗɗaa, na kala ko cikkuɗaa ana moƴƴi, so juulde ma boni fof, a tawan ɗum fof ɗum boni. Juulde nde kañum woni huunde fof, kañum hollete tafo, so kañum ƴeewete tafo. So ɗum moƴƴi, ko jokki e muɗum ana waawi ƴeeweede. So juulde nde boni, walaa ko ƴeewete. Sokko annde yalla moƴƴi na moƴƴaay. Ɗum woni ko Nulaaɗo wi sallallahu alayhi wa sallam. Nden no ɓii Aadama, so a juulɗo, so a alsilaame, so a goonɗini Allah, a goonɗini Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, aɗa haani waɗande ɗum haqqille. Tawi koɗa juulde maa nde, ndaara faamu e juulde nde, annda ko woni heen farilla, annda ko woni heen sunna, annda ko wajimbini ɗum, annda so boni ɗum moƴƴinta ɗum, annda ni kammi waɗde, annda ni pommi waɗde, annda juulde nde huunde fof tahiya, so mi jooɗii ɗum njannganmi, annda ɗum fuu. Sabi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum wii gorko o juuli yeeso makko, o juuli, o tili, Nulaaɗo wii mo a juulay. Kam mbaɗi saabu, hoɗum saabi so Nulaaɗo wii mo a juulay? Ruku'u makko, ruku'u o waɗa, laataaki no haani laataade no. Sujuudu, no waɗiri sujuudu ni, wanaa noon warretee. No jannde nde waɗiraa ni, wanaa noon warretee. Ɗum fuu ɗum jokkondiray, ɗum fuu ɗum gasay. Ɗum waɗi so Nulaaɗo ƴeewi mo nde o tili nde, noddi mo, wii o yaha o soƴƴo, o juulo. O juuldi noon kasi, o warti, Nulaaɗo wii mo a juulay. Wii mo jokka, so a wari e juulde tinnoɗaa, so a habbiri ndaroɗaa faa moƴƴa, njanngaa Faatiha ma, pawa dow heen suura, so a nanngi ruku, mbi'a subhaana rabbiyal azim faa annda, faa jokka turi, a turiiɗo, jiiɗo ma annda a turiiɗo, aan turiiɗo o du annda a turiiɗo noon. So a immi ndartoɗaa faa moƴƴa, so a yehi e sujuudu, ngaɗa sujuudu ma faa moƴƴa, ngaɗa noon ley juulde ma nde fuu, noon woni no Nulaaɗo wii mo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum woni juulde. Kono ɓii Aadama, so a wari e juulde, Allahu akbar e salaamu aleykum o, a annda ko ɓuri heen yaawde, aɗa heñi, aɗa howli, hoɗum ndaarata? Aduna mo ngonɗaa e muɗum o, wona aan jeyi. Hoore ma o, a jeyaa ɗum. Yonki ma ki, a jeyaa ɗum. Ko ndogata caggal muɗum ko, a jeyaa ɗum. A waawaa hokkude hoore ma. Laamɗo subhaanahu wa ta'ala kañum feccata, kañum woni dokkoowo. So a yoppi juulde nde, hokkataama ko Laamɗo winndanay ma ko. So a juuli, hattaama ko Laamɗo subhaanahu wa ta'ala winndan ma ko. Nden no aɗa haani waɗde haqqille, njuula no moƴƴi, tabintina hoore ma nde, tabintina ɓernde ma nde, e juulde ma nde, annda juulde nde Laamɗo tagir ma faa njuula, wanaa faa ngara njaagoɗa, wanaa faa ngara ndaara jawdi, wanaa faa ndema. Laamɗo subhaanahu wa ta'ala, ɗum fuu ko ngatta ko fuu hoore ma ngaɗanta, ɗum nafata Allah no. Neɗɗo fuu remantaa mo, neɗɗo fuu jaagantaako mo, neɗɗo fuu hokkataa mo. Kanko Laamɗo subhaanahu wa ta'ala, kañum hokkata en, kañum wuurnata en. Kala meɗen fuu e junngo makko woni. Juulde nde, ɗum ngatten faa mawninen mo, faa teddinen mo, faa mbarkinen mo jalla wa ala. Annden kanko Laamɗo subhaanahu wa ta'ala, kanko townuɗo kammuuji ɗi, so weerti leydi ndi, so hokki min ndiyameeji ɗi, so waɗni men neemaaji ɗi, ko mbaawɗen ɗum woni famɗinde ko'e meɗen. Annden kanko Laamɗo subhaanahu wa ta'ala, kañum waɗani en o neema, mbarkinen mo, anndanen mo o neema, ɗum woni maana juulde. Ɓii Aadama, a famɗinan hoore ma fewde e joom ma taguɗo ma o, ɗum saabi so yeeso ma ngo kañum ɓuri nokku fuu e terɗe ma ɗe tedduɗe, ɗum ngatta e leydi faa Laamɗo subhaanahu wa ta'ala pamɗina hoore ma fewtaade e Laamɗo taguɗo ma o. Ɗum woni juulde. So ɓii Aadama mawninkini, a saliki ɗum, a wi aan aɗa ɓuri, a ɓurni hoore ma jokka, hono wiyetee, ñoofude hoore ma, warde e Laamɗo subhaanahu wa ta'ala taguɗo ma o. Nge ñifata faa abada, abadal abidin. Ɓii Aadama ana haani taykaade ɗum, juula, rewa Allah subhaanahu wa ta'ala, waɗa juulde nde no haani warreede ni, ndaara faamde juulde nde, annda juulde nde no worri. Wanaa mi alsilaame tan, naa mi ɓii alsilaame tan, mi immi, yimɓe ana njuula, min du miɗo juula. So mi yii yimɓe ɓe, mi juula, so mi yiyaay ɓe, mi hinno haaje am, mi walaa ɗum. Aan ne aɗa wiya alsilaame, yimɓe ɓe so a maayi ɓe irete. So yimɓe iriima, hatta Laamɗo subhaanahu wa ta'ala ka walaa fuu ko suuɗi e muuɗum. Ko yimɓe ɓe anndaa ko Laamɗo ana anndi ɗum. Ko yimɓe ɓe nji'ataa ko Laamɗo ana yi'a ɗum. So aɗa rewa, aɗa laaɓani Allah, Laamɗo ana anndi. So a ɓii Aadama ni, aɗa wondi e yimɓe ɓe jokka faa ireɗaa, faa mbi'aa alsilaame, tawee aan ka a hillaaka juulde ma, a anndaa no ngatta, Laamɗo subhaanahu wa ta'ala ana anndani ɗum fuu huunde. So a maayi, aan tan irete. Ɓiɗɗo irataake caggal ma, debbo irataake caggal ma, saara irataake caggal ma. Ɓii Aadama fuu maayɗo, aan tan gooto irete. No ngarduɗaa ni, non koorrataa. A waran juuɗe ɓole, koyɗe ɓole, fay huunde a warataa e aduna o. So aɗa soƴƴoo du, a yaaran non. Fay huunde a yaardataa e aduna o. Nenno ko hawjin ma ko, so immini haqqille ma, so yeggintin ma ko Laamɗo subhaanahu wa ta'ala ndaardu ma ko, ɗum woni rewde Allah subhaanahu wa ta'ala, ɗum woni juulde, ɗum woni waɗde ko moƴƴi. So a yeggitii ɗum, a jokkii e aduna o, a sikku ɗum woni ɗum sabaabu mum waddu ma, annda Laamɗo subhaanahu wa ta'ala nanngoyte nokku ɗo aan tan gooto woni. Neɗɗo walaa baawɗo wiide ñande nden, "Njoppe maani, miɗo anndi ɗum, njoppe maani, o neɗɗam non," a heɓataa on joomum. Mi ɓii maani, ɗum biltataama ñande nden. Mi abba maani, biltataama ñande nden. Hoɗum biltata ñande nden? Ko ngolluɗaa ko. Ko moƴƴi ko ngolluɗaa ko. Juulde ko njuulɗaa so moƴƴi ko, ɗum biltete. Koorka mo koorɗaa faa moƴƴi ko, ɗum woni ko biltete. Zakkaaji ma mo ittuɗaa faa moƴƴi, ɗum woni ko biltete. Sarakaaji ma ko ngaɗɗaa faa moƴƴi, ɗum woni ko biltete. Enɗam mo conɗaa ko ngaɗɗaa faa moƴƴi, a warri Allah subhaanahu wa ta'ala, ɗum biltete. Golleeji ma lobbi ɗi, kañum en woni ko biltete, kañum en njaadata. Ɗum waɗi so Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wii, so ɓii Aadama maayi, kuɗɗe tati ana ɗon fuu njaadan e maaɗa faa njottoɗon hono janaale ɗon. So on njottiki ɗon, ɗiɗi ɗi coƴƴoto, wootere nde heddo. Ɓii Aadama, so a maayi, kuɗɗe tati ana ɗon fuu njokkan e caggal ma. So on njotti janaale ɗe, ɗiɗi ɗi ana coƴƴo, wootere nde heddo, a heddoto e muɗum. On wootere nde ka a naarran ɗum, aan e on naaddata ley qabru o. Tinnoɗaa ko naaddata ley qabru o ko tawi ana moƴƴi. Ɓii Aadama, so a maayi, jawdi ndi jokkete gila ñande maayɗaa nde, gila nde wi'aa maani maayi, ñande nden aan e jawdi ndi ka, kañum ka yoppete ɗon, gila cuuɗi. Cuuɗi ɗi a yoppan, rewɓe a yoppan, sukaaɓe a yoppan, huunde fuu ko njeyɗaa, ko wi'aa maani jeyi, saayaaji ma ɗi njoppete, fay hootonde wonde e junngo ma ɓe ittan faa laaɓa, walaa fuu ko njaadata, walaa ko njeyɗaa, aan ka kabaaru ma timmi, jawdi ndi ka ɗon yoppete gila damal suudu ma ɗo. Yimɓe ma ɓe e sakiraaɓe ma e ɓiɓɓe ma e ko wondi e ma ɗum, ɓe njokkete faa njottoo janaale ɗo. So ɓe njottii ɗon, so ɓe asi luggere nde ɓe ngattu ma hen, kamɓe du ɓe njoppete ɗon. Ɓee ɗiɗo ka fuu coƴƴoto. Nden no homo woni keddotooɗo o, ɗum woni ko ngolluɗaa ko. In khayran fa khayra, wa in sharran fa sharra. So tawaama ko ngolluɗaa ko ana moƴƴi, aan e muuɗum naadata ley qabru ma. So ko boni non, aan e muuɗum naadata ley qabru ma. Ɓii Aadama golle ma o kañum woni ko jokkete. Jokkete ley aduna o, jokkete ley qabru ma, jokkete ñande darngal nde. Kala ko ngaɗɗaa, kala ko ɗo ngonɗaa fuu golle ma o kañum woni caggal ma. So wonaa ɗum ko maayantaa ko, ko kersantaa ko, ko luttirta Alla ko, ɗum woni aduna o, ɗum ka fuu yoppete ɗon. Jawdi ndi ka a yoppan gila nde maayɗaa nde. A lootaama, ɗum woni, so a heɓii a lootaama ley galle o, ɗum woni aan ka hoore ma weli. Ɗum woni hoore ma weli, a lootte heen. Gila ñande nde mbi'ataa ɗum salaamu aleykum. O mbaynondiran ɗon, cuuɗi ɗi a yoppan ɗon, jawdi ndi a yoppan ɗon, rewɓe a yoppan ɗon, sukaaɓe a yoppan ɗon. Kala ko yeggintinma Alla ko fuu ɗon njoppataa, kañum en fuu njoppata. Fay gooto e maɓɓe yahataa so waalda e maaɗa. No joomum yurnu ma, no joomum horsin ma fuu naatta ley qabru ma ka. Tawi joomum wi'a, "Hannde kam maayan, maani maayi," abada ɗum ka a nanta. Joomum woyan deƴƴo. Ko woyata ko du jooni kam mi boni, maani yehi yoppi kam won laatotoomi, ɗum woyata. Wanaa goɗɗum non. Ɓii Aadama na haani taykaade ɗum fuu annda Laamɗo subhanahu wa ta'ala ko tagir ma ko faa ndewa Allah subhanahu wa ta'ala, ɗum woni moƴƴere ma. So a rewi Allah, ɗum woni ko jokkete, ɗum woni ko yaadata e ma, ɗum woni ko biltete ñande darngal nde. Ñande mono fuu ndaarta hoore mum, homono fuu ko golli ko ɗum wembi ɗum ñande nden, golle ma o kañum biltete. Ɓii Aadama huunde fuu biltataama ñande nden so wanaa golle ma o. Yo Laamɗo subhanahu wa ta'ala newnan en fuu ko moƴƴi. Ɓii Aadama ɗum woni ko biltete. Fay aduna o golle lobbo kañum biltata ɓii Aadama. Huunde fuu ko njiiɗaa ɓii Aadama ko biltete, walaa fuu ko biltata ɓii Aadama so wanaa so a golli ko moƴƴi. So a golli ko moƴƴi. Ɓii Aadama ɗum woni so Nulaaɗo wi sallallahu alayhi wa sallam, juulde nde, nde njeebeten, so en ngattaa huunde nde, so en cikka ɗum ka juulde nde, ka ɗum ka eɗen anndi, en tawi ana juule, en fuu eɗen njuula, ɗum woni timmi. Nden juulde annden, kañum woni hoore golle o fuu, kañum lamndortoɗen arande, arande fuu ɗum lamndete. So juulde nde moƴƴi, kabaaru ma moƴƴi. So juulde ma boni, kabaaru ma boni. Ɗum woni an ka a naati ɗo heeferɓe naatata, lo Laamɗo dande e sarri muɗum. Ɓii Aadama, ngaɗa nguurndam ma fuu aɗa juula, tawe ko njuulta ko moƴƴa. Ngaɗa nguurndam ma fuu aɗa juula, tawe aan juulde nde walaa fuu ko annduɗaa heen. Ɗum neɗɗo haanaa waɗde. Alsilaame ana haani waɗde haqqille. Fay suura ko njuuldata ko ka anndaa ɗum. Faatiha o ka tawi aɗa waawi janngude faa laaɓa. Suura ngaɗa heen. Wi'a ka laatoɗaa mobbo. So a waawi ɗum tan ana heƴe. So ɓernde ma ana laaɓi, walaa fuu ko ndewata so wanaa Laamɗo subhanahu wa ta'ala. Fay huunde a waɗay ko woni shirk. Aɗa juula farillaaji ɗi no haani ni. A haasirata ko neɗɗo. A ndaaranta neɗɗo ko boni. A asanta neɗɗo luggere. A watta ko boni. Ana heewi ko Laamɗo subhanahu wa ta'ala reenete. Reente e masiibaaji aduna ɗi, reente e masiibaaji gonɗi, yaani, e alqiyaw. Miɗen ndaarda Laamɗo subhanahu wa ta'ala, yo Laamɗo reen en heen fe. Laamɗo newnan en juulde nde, yo Laamɗo hokku en juulde e rewde juulde. Juulde kañum woni alsilaamaagal, ɗo juulde walaa, alsilaamaagal walaa, ɗo juulde walaa, hoolaare walaa, ɗo juulde walaa, huunde fuu walaa. Ɓii Aadama huunde fuu ko jogi, huunde fuu ko woni, huunde fuu no worri fuu, so juulde walaa e muɗum fuu, moƴƴere walaa e muɗum. Tinoɗen e juulde nde, tinoɗen e juulde nde. So a taykitii ne ley galbe ɗe, so a taykitii ley nokkuuji ɗo pulaaku woni, ɗo yimɓe ngoni, a tawan haala ka jooni yimɓe ana ngondi e kabaruuji keewɗi ka juulde nde ka wanaa haaji mum en. Mo joppoowo haaje mum, na yoppa bey mum, na yoppa baali mum, na yalta ley galbal, yaha fiya salligi, yaha misiide o, joomum a tawan ana famɗi sanne. So joomum juuloowo o, ɗum woni joppoowo ɗum fuu, so wara, so tawi mo ɗon, fiya juuɗe mum fuu e leydi, immoo ɗon juula, tawi ndiyam ana gere muɗum ɗon. E ɗum wanaa juulde, ɗum wanaa juulde, ɗum wanaa laataade alsilaamaagal, ɗum wanaa laataade alsilaama, ɗum wanaa laataade alsilaama. Ɓii Aadama, so a juulɗo, aɗa haani, aɗa haani, aɗa haani, aɗa haani taykoɗaa ɗum. Aɗa haani taykoɗaa ɗum. Aɗa haani tawi aɗa reena juulde nde. Aɗa haani tawi huunde fof ko moƴƴinta juulde nde fof aɗa ndaara ɗum. Aɗa haani tawi juulde nde no haani warreede nde aɗa waɗa noon. Ɗo wattee ɗon njahaa ɗon. A yahataa misiide, a juultaa e wakti, a fiyataa salligi, a haajaaka ɗum fof. Juulde ma du yo Allahu akbar, salaamu aleykum, a immi, a jokki bey ma, a jokki baali ma, aɗa woni ley galbe, aɗa woni ley nokku, ley boli, aɗa yaha, aɗa warta. Aan a wiya alsilaame, so a wiyaama keefeero, a naawe. Neɗɗo waawaa wiide mi keefeero sabi aɗa tukka, ka a wanaa alsilaame de. A wanaa alsilaame de. A wanaa alsilaame de. Ɗum ne waɗi so yimɓe ɓe jamaa o barke mum famɗi. Barke mum famɗi. Ɓii Aadama, so a neɗɗo, so a keefeero, ngonaa keefeero, so a alsilaame, ngonaa alsilaame. Ka mi alsilaame, mi wanaa alsilaame. Ɗum gasataa. Laamɗo ittan barke ma, ittan barke e ɓeyngu ma, ittan barke e jawdi ma, ittan barke e kuɗɗe ma fuu. A torroto e aduna o, laahara du a torrotooɗo. Wallahi a torrotooɗo. Sabi ɓii Aadama so nii Laamɗo subhaanahu wa ta'ala neema fuu ko waɗani ɓiɓɓe Aadama, so a darii faa njamboɗaa Allah, anndaa Laamɗo subhaanahu wa ta'ala kañum jambete. Sabi aduna o a heɓataa ɗum, laahara mo a goonɗinay o du, so a yehii a torroto. Neɗɗo ana haani rewde juulde nde, reende juulde nde, e rewde ɗum, e haybaade ɗum, ɗum woni golle alsilaama. Huunde arande ko ɓii Aadama haani taykaade ko, ɗum woni juulde nde. Miɗen ndaarda on jokka, so Laamɗo holli en ñande wonde, inchallah, min ngaran. So Laamɗo holli en ñande wonde kasi, inchallah, so Laamɗo jaɓi. So Laamɗo holli en ñande wonde, inchallah, so Laamɗo jaɓi, min ngaɗan émission goɗɗo, ka miɗen ndaarda on neɗɗo fuu jiɗɗo, tawaama masala njogiɗaa, won ko njiɗɗaa faamde e ley diina, e ley juulde, so haɓɓi hoore ma, so alsilaamaagal non fuu, mbindanaa min leetar, ngaddaa ɗo radio amen ɗo, naa ngaddaa ɗo misiide mawnde ɗo mo kemɗaa fuu, mbiyaa yottina suudu radio ndu so Allah, so Laamɗo jaɓi. So aɗa yiɗi min njaabore, yani fulfulde naa min njaabore, faransi naa min njaabore, ko njiɗɗaa jaabu muuɗum fuu, so Laamɗo jaɓi, won yimɓe ga waɗooɓe ɗum so Laamɗo jaɓi. Ɗo e ñande nden, miɗen ndaarda Laamɗo subhaanahu wa ta'ala, yo Laamɗo yurmo en, yo Laamɗo yaafo en, yo Laamɗo subhaanahu wa ta'ala welnu en hoore, yo Laamɗo subhaanahu wa ta'ala waɗu en en goonɗinɓe Laamɗo, en jokkiiɓe Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yo Laamɗo wuurnu en tawi eɗen ngondi e diina Allah subhaanahu wa ta'ala, eɗen ngondi e diina Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, maayden e ɗum du. Ñande alqiyaama nde immoɗen tawi eɗen ngondi e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, eɗen ngoni ley makko, eɗen ngoni ley jamaa makko o, yo Laamɗo reen en, reena on fuu. Fadde nden, miɗen jowtira on jowtaango alsilaamaagal, miɗen mbiya on assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام المجرم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. مستمعينا الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ernyaajal muslimi tare, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yero sintinde yerkoy ta'ala huwone ma jeerodi ka salli yerkoy diyaga alayhi salatu wassalam. Yenno wo sallahidu kanda yerkoy ta'ala hu no yara lomur yero ka tadam war banda. Émission yo ka yo damdi koyre cini kuna. Yoro wir wor kuna womma mow ka mow nda niya wane mom, ka mow nda nyajje taray wane mow, nda hay ka kuna yer harra wala yer fira, womma samba yesse kaddasu yo, womma no yesse leetar yo, wala hay ka woro ba yamma ci, womma no yesse wodi wane bon feere. Wa imma ho jaaro émission di ka yoro ba yanda wor ma ci, ana ci bara haydi ka yer bay ka har yer wona émission lawal diyo kuna cini diyo kuna ka na ci koyre cini. A ci lawal jingar. Almisilmi taray asbara bila jingar. Almisilmi taray asbara bila jingar. Boro ka si jingar wodi koydi ana calmi silmi. Boron dama na calmi silmi ni ci cefer. Yamma koro si jingar, Yerkoy Taala hu go ba jingar. Hay kur Yerkoy Taala hu na noga Yerkoy diya se alayhi salatu wassalam, ka bisa jingar Yerkoy Taala hu do. Jingar ci haya beer. Boro kur ka ni jingar si bara mana, ma bay ka almusilmi taray si bara mana. Boro ka jingar si bara mana, almumin taray si bara mana. Boro ka jingar si bara mana, kallasi si bara mana Yerkoy Taala hu do subal qiyawma, Yerko ma noyanda wor kur se kallasi. Wodi se Yerkoy diya alayhi salatu wassalam, a kangal hadisa kuna ka a filla wo, ka cerbundi ka haydi ka go cefe taray, ngandal misilmi taray nde cergame, ana ci kala jingar. Non ka jingar go almisilmi taray go dodi, non ka jingar si cefe taray go dodi. Ma bayna arrajuli wa shirki wal kufr tarku salat. Ara haydi ka go har nda cefe taray, wala nda mushriki taray nda cergame, ana ci kala jingar wona nandi. Boro ka nan jingar wodi koydi ci cefer, boro ka nan jingar wodi koydi cel mushrik. A hima almisilmi ma hawjay jingar. Almisilmi ma gara jingar koyyo kuna. Jingar nga ga cel misilmi taray. Boro ka si jingaray kuna si jingar koyyo banda. Jingar na cin wana yanta su wodi koydi. Ni sinka kan ni ganda ka han ka ni cel misilmi. Wala nda ni ma ci Abubakar, ni ma ci Umar, ni ma ci Uthman. Wodi si damdi ndal misilmi abada, nda ni fatta jingar kuna. Nda mana jingar, mana jingar, mana dam jingar nda ni yanta su, mana dam ganda nal hujun, mana dam ganda nal himme, kala saka ni ba, wala saka ni kamba du, wala saka ni guna bore tun ka jingar ni jingar, wodi koydi na cel misilmi. Wo koy na ci jingar koy. Wala nda ni jingar mo ni jingar, jingar kuna ka bore ma hinka koy fijini. Nganda jingar ka hinka kallasi ni subal qiyawma jari, ina ci jingar sifa fo. Irkoy Diya bine alayhi salatu wassalam, a har ga har kuna ka ci har hena no. ومن ترك صلاة مكتوبة متعمدا فقد برئت منه ذمة الله. Irkoy Diya alayhi salatu wassalam, har boro kul ka ni nan jingaral fardu fo, ni wongu ka jingar ga hon, ci hay kul se kala hon ni ga di bun, hon mana dunda ga, hon ni mayyanta sutana, ni muray ni furga, ci jirbi kuna ni go, an ci dina ni dina, an ci hay tana fo ni lakal jumbu ni damga, kala ni wane ci ni boŋo, wala ni go ni yantu sutana fo ra da, wala darbe yo go ni jinde kuna ka hon ni si ba ma jinganda woyo. Wo-din da ka sabab boro ma fur alfardu ka wongu ka jingar ga, ni fura laasara, wala ni fura luula, wala ni fur, yani saafo, wala ni fur suba suba, wala ni fur futuro. Ka ci alfardu ka Irkoy Taala waajib ni nga wane jingar, ma bay ka allaahidu di ka go nin da Irkoy Taala nda care game, wo-din allaahidu tun. Karfo di ka a dob nin da Irkoy Taala, wo-din karfo di a dumbu. Irkoy Taala ma si dumbu yan da Irkoy Taala nda care game wane karfo di. Karfo di ka go nin da Irkoy Taala nda care game, a na ci kala jingar. العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة. Irkoy Diya alayhi salatu wassalam, a har laahidu di ka go yan da gin da care game na ci kala jingar. Ay hay di ka fay yan da boro fo di yan na ci kala jingar. Nda boro jingar ni ci almisilmi nda ni fur jingar, mana ci kala kefer. Nin da almisilmi di yo wor feer hay fo si wor nda care game. Wo-din jingar di, a hima adamayze ma bay ga, a hima ma korosi ga. Boro ka ci koyre je, jingar jaŋa yo meera ga, hay go do di, ka a meer koyre je ga. Hay di ka boro di a har caara, a leebe hancin ganda feeji. Hay go do di ka koyre je a meera ga. Wo-din a torroyar, wo-din a sinjiyar wane boŋo di. Yamma guna koyre je, alfa ije yo, allimaami ije yo, bayray koy yo, addin wane koy yo, borey kaŋ ngi nga biira din wo, ngi nga jeera din wo, ngi nga hiraw nda din wo ganda wo kuna ngi nga say ga. Wo-din ya koy di wane ije di yan nda ngi haama di yo, wo-din ya ma ye hari futu kuna hu di yo kuna, wo-din ya ka kaaga di ya cindi ci wo-din ya ɲin koy di yo, wo-din ya ma ye jingaray di yo kuna. Wo cal ayib, wo cal aar. Yamma yandi wo-din se lakar. Yamma yandi wo-din se lakar. Koyre je taray kuna hayno no ka yero hima ka korosi. Yamma bay ka yar ganda wo, ka Irkoy Taala hu no yar. Nda du yar wane goro do di yan, nda do di ka ci do di ka yar bangay. Ka ho torro ga ga kuna, hew ga ga kuna, fara ga ga kuna, hamburay ga ga kuna, jiti ga ga kuna. Irkoy Taala hu na dam hambu din nda jiti din nda fara di a na dam ga yaada se. Irkoy dam ga hal ngu ma jarrabi yar. Irkoy dam ga hal yamma may lakal. Irkoy dam ga hal yamma ye Irkoy Taala hu banda. Bara ma bay ka boro woyo, yar ka cindi, yar nga ci jingar koyo, yar nga ci bayray koyo, yar nga ci Irkoy hanga koyo. Ho, wo-din fundi jingaray di ye kon. Jingaray di ye kon. Jingar fundi, cow fundi, haya kur fundi. Adamayze di yo haya kur, torro kur i gara wala Irkoy Taala hu a cerbugi se, wala i ye Irkoy banda, wala i du lakal, lakal si ye kate. Boro di yo i go gaabandi da hal ho Irkoy ho kuna, Irkoy Taala ma no yanda gi lakal boro. Non ka jingar si ma bay ka gomni sara. Non ka jingar si alaafiya sara. Non ka jingar si Irkoy Taala hu si jumdi do da neema. Boro di yo i ma korosi wo-din, i ma jingar, i ma ye Irkoy Taala hu ga, yamma tuubi wala torro wo nda fara wo ka go ganda wo kuna, Irkoy Taala hu go jerga yerga. Irkoy ci fara wane jer koy, Irkoy ma jer yerga fara. Jingar ci haya beer. Way ma koyre je bobo, nda koyre ciini koy bobo, ka i si jingar koyyo. Way ma jingar go do di, jingar go do di. Adamayze yamma korosi jingar de ma bay jingar a ci haya benno no goy nga ga kuna. Alfardu yo gara, assunna yo gara, alwajib yo gara. Haya gara kan di i dam jingar di boori, haya gara kan di i na dam jingar si bara. Yero hima ka korosi wo-din yoko. Yero hima ka korosi wo-din yoko. Mais kam jingar koyyo kuna ka i si kula wo-din kuna. Kala ni go ni bitiki me kuna ni, hal sa kal wakti di to no kay ni ce ga, no kokom kokom, no teymam, no jingar raka hinka ka sujudu na boori, arruku di na boori, goro di na tenje, hay fo na damara, kala ni sallam, ni kay ni ce ga, ni koy neera boro fo se buuru wala ni koy neera sa tigatul. La. La. Irkoy Taala hu katani dunya wo kono, ci hal ma kata neera buuru wala ma neera tigatul wala ma neera wo. Irkoy katani dunya wo kono hal ma yaabudu Irkoy Taala hu ya. Hay kur karan ni go kur sa ka jingar di ko daabu hu di me di. Karal wala. Nda jingaray go maani ma koy jingar. Nda jingaray si maani, nda no jingar do di ma jingar. Ma daabu hu di me hal ma jingar. Ma no Irkoy Taala hu se nga baa di. Ma no Irkoy se nga wane alhaku di hal Irkoy Taala hu jaati ma hinni ni kuna a ma jooni ga. Wala no hun faranda siitay na torro kun. Wo-din yamma korosi ga, yamma hawjay ga. Way ma adamayze ka, ni har mana kay ni ce ga kunnita, no saadi hinne no karkar ni cere ga, no sallam, no cañandi, wala no neera boro fo se laara 5 wala laara 10. Laara 5 wala laara 10 di ka se no cañe, ka hasarandi jingar, ka hasarandi Irkoy wane yaabudu wo, ma bay wo-din se askow ni ga fara. Askow ni ga fara. Irkoy Taala hu nga go jer fara. Yerkoy kamba kuna duure diyo go, Yerkoy Taala wo kamba kuna hay diyo go. Saada hima womma korosi jingar, womma hawjay jingar, womma bay jingar, womma taasi ka goy ga nga goy takadi ga, womma ka boro fo diyo se qudwa, boro fo diyo ma jante war i ma bay ka war nga ci jingar koyyo, war gar jingar, kabir an kabir. Boro ka jingar ni garga ni koogo ga, ni garga ni kaaga ga, ni garga ni baba ga, ni garga war huu kuna, ni garga war koyre kuna. War ci jingar koyyo, woro hima ka cerbo boro diyo se jingar. Woro hima ka boro diyo sal misal jingar kuna. Arruku diyo ma boori, sujudu diyo ma boori, tahiya diyo ma cowndi. Nde jingar ka hay kara war go womma furga, boro diyo ma bay wonda woodi ma bay ka woci wo tabiya a ci war goy. O do hima. Hay go ɗo di ka adama jo hima ka foomanda, koyro jo hima ka foomanda jingar. Bara jingar nga ga ceer wone jeereydi, nga ga ceer wone beereydi, nga ga ceer haya kur. Way ma adama ja kayna, nduɲɲa wone jurka taasi se, wala nduɲɲa wone misa se, no wongu ka jingar, no goro, jingar di ma bisa ni ga no goro, nda ni tun mo, ni ruku, nda ni sujudu, mbaga, mbaga, saadi hinne no sallam, no duni bon, no koy hiro, ni yanta sukuna. La, Yerkoy Taalahu, a jow boro yo se laahidu. A laahidu di ka jowi se, a ci bone wona laahidu. A ci laajaaba wona laahidu. A ci jukundi wona laahidu. Boro woodi e kaŋ i jingar diya se boori. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Yerkoy Taalahu jalla wa ala har bone go bara jingar koy diya se, ka i ci dina koy yo ngo wona jingar di se. I ci yala koy yo jingar di se. I ci boŋo cerbundi koy yo jingar di se. I si dam jingar da ma boori ni kala saka nginda bore ko mara wala saka i guna boro. Abada i si cer cer nguyen dang jaati nguye boŋo. Ka tun ka dam jingar woni boyro. Wodi koy de Yerkoy Taalahu jowi se. Laahidu a seppi se seppe ka ci seppe woni futu. Yerkoy fille siifa boro yo ndel mona ka fi boro wodi ka si jingar jingar boyro. Woyo ka nger rukudu yo si boori, nge wona sujudu yo si boori, i si cow cow boyro, i si faham hay ka ci jingar, i dama kurcere kuna, i si bay wala kay hinka nangu yo hima ka dam wala kay hinja wala taaci, i si jetara hay kur, nan guni jingar wala i kur ngu yo kur, i go non ka i jama do wala i go non ka bundam, jingar waxti ka boro kuttun ka jingar i hasum ka jan ka tun, i tun i lafa boro diya banda i jingar wodi koy dina ci jingar kom. Yerkoy Taalahu har woyo ci Yerkoy jamba koy yo, Yerkoy bina go koy jamba wodi yo. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Yerkoy Taalahu har almunakafi diyo, i na ci kala Yerkoy Taalahu wona jamba koyyo. I gol misilmi diya banda nangu yo taray heredi. Wo imma ngi kuna heredi i na yarra ndal misilmi taray. I ma bay ka Yerkoy nga ci se jamba koy subal qiyawma. Bore no no ka Yerkoy Taalahu sifa gi ka i ci boro ga buno yo sa ka i tun ka dam Yerkoy wona fardu wo. Abada i si dam ka gar kangi bene diyo ñaali. I si dam ka gar kangi ga diyo fer. I si dam ganda niya. I si dam ganda yani ga feri. I si dam ganda wodi. I dam ga i ci kurdu kurdu koyyo, i dam ga i ci bore ka si kula, i dam ga no ma tira ka a tini ga wodi yo koy diyo. يراءون الناس, Yerkoy Taalahu sifa ginda mu ka bore no no ka i ci boŋo cerbundi koyyo hal bore ma guna. Bara non ka bore si kur wodi yo koy dino gari si jingar. Yerkoy du ka har ka لا يذكرون الله إلا قليلا. I si kaati Yerkoy ma jingar wo kuna, i si zikir Yerkoy Taalahu mo kala haya ciina, ngi cow si boori, ngi ruku si boori, ngi sujudu si boori. مذبذبين بين ذلك، لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. Yerkoy Taalahu har bore no no ka, i go jamna jamna, cefedde ndal misilmi diya nda ceragam. Cefedde sinka hadi na cefere, misilmi diya sinka hadi na cefere. I na ci almisilmi yo. I go yanda ceragam ni. I na ci almisilmi boyro yo, i na ci cefer fi fi. Wodi e koy do Yerkoy Taalahu har barka Yerkoy na kanda, boro kursin kano wodi se fondo Yerkoy Taalahu ma kanda ya. Adama jama bay kanda no dam jingar futu mana kanda. Nani jingar si boori mana kanda. Nani si kula jingar kuna mana kanda. Da jingar ni si dam ganda bina yeyne, ni si dam ganda ga fere, ni si dam ganda hala ma boori, ni si taasi ka ñaali ganda ni. Hunde di Yerkoy di har عليه الصلاة والسلام: جعلت لي قرة عيني في الصلاة. A haray wone ay wone mo yeneydi ndey bina yeneydi kur Yerkoy Taalahu dam gene jingar kuna. A si laafiya kala saka go jingar kuna. Nga hunde di si ñaali kala saka go jingar kuna. Tayyib, ni wo ka no dam jingar bine kusay kuna, no dam ga gaabunay kuna, no dam ga gaaba kuna, no dam ga cee kurru kuna, no dam ga derbe kurru kuna, no dam ga haal kuna ka no ceñe ceñe wala no tun ka neera haydi karani go wala no tun ka koy haydi karani go woodi koydi ma bay ka ni si dam jingar boyro. Jingar dina boori. Har fo bay ka kata gar Yerkoy di عليه الصلاة والسلام, nganna go sahaba di go jingaray maasu. Yerkoy di jingara jingar ka ben nganda sahaba di yo. Jingar ana ka tamba jingar di ben. Sadi ka hiro ka ka sallam Yerkoy di ga عليه الصلاة والسلام a bisa koy jingar. A jingar hala jingar ka bena ka a sallam Yerkoy di ga, Yerkoy di harasi ye ma koy jingar ma bay ka mana jingar. A koy a jingar misa di ka a bay ka jingar nda a filla ye kata. Irkoy Diya filla hari a se alayhi salatu wassalam, ye ma jingar mana jingar. A filla ye kata hala a timme ce hinja. A hari a se, ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, ya ni Irkoy Diya. Wallahi la uhsinu ghayra hada. Wallahi ay si boori nde, ay si bay jingar kuna hay kaŋ na ci wo da kay dam. Irkoy Diya hari a se saadin ci muso no. Da ni ka jingar kuna ma mu, ma kabbar, Allahu akbar. Wo-di ka no hiraw nda jingar di kuna. Bara boro boobo yaŋ mo ni di ka tagar jingaray kuna, alliman faati ka kabbar ku, ni to kulu i hiraw ni kay. Na si daŋ wo-din, da ni hiraw ni ka kay ni jingar din na boori. A tilas kala ma kabbar, takbiratul ihram, wo-di ci jingar kuna fardu. Irkoy Diya, sannan ni ka ma kabbar, da ni kabbar, da ni ci kamba din koy, no-din ni kamba, wo-di ci Irkoy Diya wane sunna, da mana ci kamba din koy, hay ka no dam, no dam wo-di. Irkoy Diya hari a se alayhi salatu wassalam. Da ni kabbar, da ni kay ma caw Alfatiha hala a ma ban, ma caw Alfatiha, Alfatiha ci alhamdulillahi rabbil alamin hala a ma ban. Bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, hala a ma to wala dallin, amin. Wo koyreje kuro hima ka bay ga. Yoro tamma ha boro kuro bay wo no caw ga hala a ma ban. Wo nga caw di cal waajib, bara jingar si hin ka boori, non ka wo ta si bara. Irkoy Diya ra alayhi salatu wassalam, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Wa man lam yaqra bi fatihatil kitab fa salatuhu khidaj, khidaj, khidaj. Irkoy Diya alayhi salatu wassalam, har jingar si bara, jingar kaŋ ra alhamdu no cawndi. Har boro mo jingar, boro kulu kaŋ ni jingar ka gar ka mana caw alhamdu, ni jingar di ci jingar kumante, a ci jingar kumante, a ci jingar kumante. Jingar no no kaŋ na timme, jingar no no kaŋ si bara. Saada alhamdu caw a cal waajiba raka fo fo kulu kuna, kay fo kulu kaŋ ni kay kura waajib ma caw alhamdu. A ra se saadi caw alhamdu. Da ni caw alhamdu ka ban suura di kaŋ no bay ma tonton ga ga wala aaya di kaŋ no bay. Da no bay qul a'udhu bi rabbil falaq ma caw ga, da no bay bi rabbin nas ma caw ga, da no bay qul huwallahu ma caw ga, wo do wasan. A na waajibi kala ma dursu Alkuran di kuro. Hay di kaŋ no bay wo do wasa. Suura mayra mayra di kaŋ no bay wo do wasa. Hay kulu kaŋ ni tonton a ga kuro wasan. Da ni caw wo-di ka ban ma dina ruku, wo-di ci ma gunguma ka din ni kanje. Ma din ga hala ma bay kaŋ ni gum. Ma si dam sanda gum kuna nun kulu kaŋ no din ni kanje di ganda kay ni ce ga hala ni ta koy sujudu kuna. Wo-di na ci jingar. Irkoy Diya wane sahaaba fo kaŋ se Hudayfat ibn al-Yaman. A bay ka goro jingaray kuna guna hari fo ka ka wo-di koy di nun kulu kaŋ din kanje di gara tuna si gum mo. A ka di gara se jiiri merje no jingar na musu. Haray jiiri 40 kay jingar di ci musu. A ra se wallahi nda ga ni bun ka gar kaŋ ni go jingar taka wo kuni ma bay kaŋ ni buna din ga kaŋ na ci Irkoy Diya wane din di sallallahu alayhi wa sallam. Saada adamayze ma bay hay di kaŋ ra ni go, hay di kaŋ ni cimdi, hay di kaŋ ni hari wo-di na kuna ni go. Ma goy ga goy boyro, ma bara a ra bara boyro. Wa imma ni ce fo di gaara, ni ce fo di saara, ni ce hay boro no. Haya ma sendu ni ga hala jingar ma sendu ni ga, boro kaŋ ni gar jingar, ni gar ga war hu, ni gar ga war koyra, ni gar ga war ganda, ni gar ga alhaali di wo kulu kuna wo-di koy di jingar ma senda ga hala a ma to non kaŋ ra wala jingara si bay. Aybu wa aar, wo ci koyreje ga leybu, a cal aar, a cal aar. Borey kaŋ ni si gar i ra, wala boro fo kaŋ ga maana ci Muhammad, boro kaŋ ga maana ci Abubakar, boro kaŋ ga maana ci Umar, boro kaŋ ga maana ci Usman, Abdallah, Khalid, hay kaŋ hima nda wo-di almisilmi boro ye maaye kon. Ka ye gar almisilmitaray, yaŋ ma hanga duɲɲa, yaŋ ma hanga haya ba, yaŋ ma hanga, yaani, lakkal tunay, yaŋ ma hanga wo-di hal, yaŋ ma jooyoro fura din, hal yaŋ ma to non kaŋ ra, wala jingar, yer si filla jingar koyne. Nda jingar si bara koyne, ma go bara. Jingar si bara, ma go bara. Nda jingar si bara, ma go bara. Irkoy Diya hari a se saadi ma jingar. Ma damar ruku hala a ma boori, ma din ni kanje di hala a ma boori. Nda ni din ni kanje, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ma harga. Subhana rabbiyal azim a boori, a ma si jaase ce hinja. Wo-di caadi ciina di. Da ni hin ka harga ce 10 ma harga, da ni hin ka harga ce 5 ma harga, da ni hin ka harga ce 7 ma harga. Wa imma hay di kaŋ a ma si jaase farna ci kala ce hinja. Wo ci boro kaŋ ni jingar di ni sawandi ga mana bawndi ga. Ma harga ce hinja, ma kay ni ce ga. Sami Allahu liman hamidahu, nda ni fo go jingar. Ma har sami Allahu liman hamidah. Ma kay ni ce ga, ce booro, hala ma tuna ruku di kuna, hala ma kay ni boŋ ga ma tabati, ni dobdi ma yengu wane nongu di kuna, ni jaati ma bay kaŋ ni kay, boro kaŋ guna ni mo kulu ma bay kaŋ ni kay. Wa imma non kulu kaŋ no jen ni boŋo di ka huna ruku di kuna, ganda ma koy sujudu di kuna kuro sawa, wo-din na ci jingar wani boyro. Nda ni kay ni ce ga, hala ni dobdiyo din cere, ma du ka koy sujudu kuna. Sujudu mo, Irkoy Diya alayhi salatu wassalam, a cerbu yeddo di ka sujudu go dam. A han nongu iyye beene na sujudo dam. Adamayze ni taɲe din nda ni niine do hima ka to ganda. Kala boro kaŋ niine daruura gaara ka jenda ma to ganda. Nda ni kamba hinka di, ka ci ni kamba ganda hinka di. Ganda ni kanje di hinka di. Ganda ni ce niine diyo, woyo beene no sinji. Wo ci sujudu. No sujudu wo kuna hala a ma boori. Sujudu di kuna mo no har subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Wala nda mana hin ka tontona ga wa bihamdi, ni har subhana rabbiyal a'la fo, wo do wasani. Wo-di mo a jaase ci ma harga ce hinja ni wane sujudu di kuna. Irkoy di hara se alayhi salatu wassalam, dam ni jingar di kurkuna muso. Sadi jingar a tilaso adamayje ni cal misilmi, ni hanni cal misilmi, ni cimdi Irkoy Taala, ni cimdi Irkoy wane diya wo, ni wodi si ciimi. A gon hunde di kuna mise di ka ni me di, a gon me di kunanda, a hima jingar ta ka Irkoy di alayhi salatu wassalam, Irkoy suuba ga se. Wo ne Irkoy no ga hal beene iye di senda beene. Hande di ka Irkoy Taala hu jow Irkoy di alayhi salatu wassalam, ka koy nda ga beene iye di senda beene, ka hunda ga, yani, Makka, ka koy nda ga Baytal Maqdas, ka hunda ga doodi, ka jijin nda ga beene iye di senda beene, ka koy ciini kasine nda Irkoy di alayhi salatu wassalam, haydi ka a yaaray ganda, ka beendi ganda, a na ci kala jingar. A hara se din wo nin da ni wane tomonto di. Sadi nda tomonto di yon nda yer gaabu wo ga, Irkoy go gaabu yer ga, nda yer furu ga, Irkoy Taala go furu yer. Allahi dudu ka go yer, nda Irkoy na cal gama, a na ci kala yer jingar wo, Irkoy Taala ma yara sundi se jingar. Irkoy Taala ma kanda yer ka koy jingar diga. Irkoy Taala ma kanda yer ka koy jingar diga. Irkoy ma dam yer nda jingar koy boyro. Yero taasi Irkoy Taala hu ga, Irkoy ma kanda yer. Yero wire yer wane ɲaajje di yo kuna non kurka i go. Bor kurka no ba boŋo feerey addin wane mise kuna, wala addin wane fondo kuna, wala hay ka hawni boŋo addin di kuna, ma samba yesse kadda sune. Ka ha yanda ganda Irkoy Taala hu yadda wodi wane boŋo feerey. Yero taasi ga yanda yer wane alfaadiya ka go koyre di kuna. Yanna ci bayray koy yo alfaadiya gone i bow. Bayray koy yo gone, alaalim yo gone, har ber yo gone, alliman ber yo gone. Hay kurka yanna hinka no war nga boŋo feerey yero corbu gise. Yanda wodi ma mara, hay ka i mara i no yer boŋo feerey kuna. Yero, inshallah, yero samba wo se wodi. Yero no wo se wodi wane boŋo feerey. Nda Irkoy Taala hu yadda. Yero si ba mere, hay kurka adamayje go bay wodi. A hinka kata hoocere, a hinka kata khilaafu, a hinka kata yanje, wala a hinka kata faham cere jaŋay. Yer si ba yamma koy kaye wodi wane ciini diya ga, yer si ba baral misilmi taray. Irkoy Taala hu ma dam yer bine diya cere ga. Irkoy Taala hu ma waafa kundi yer. Irkoy Taala hu ma hinni yer kuna. Irkoy Taala hu ma kanda yer. Irkoy Taala hu ma yara sundi yer se dunya nda lahara wane goro di. Hal wodo ta to, Irkoy Taala hu ma hinni yerra, yero gaara, ka har: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. Wo ci war wane har me har, Mahmud Muhammad Dikko, ka ci Badala Bugu wane limam. Nda bor ka taasi boŋo feerey, no hinka samba geena rajo wo do, wala ma toy do Badala Bugu wane allimam, yani Badala Bugu, wala nda no hinka to bor ka do, wala bor ka to bori haman do ka go Yobo kuna ne ka ci neera koy, bitiki koy no na go Dabanani, nda to anda do lettre ka no ba boŋo feerey, a tondi gay do. Bor kurka ba boŋo feerey wodi kuna kunno hinka duga. Irkoy Taala hu ma kalla si yanda war ku, Irkoy ma boŋo kaanay yer. Irkoy Taala hu a ma yara sundi yer se dunya nda lahara wane kurmise di. Hal wodo to, yero har wase. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت سنة.